Ama mesela tu vênenê ke zewbî cana zewicênê, şinê welatê şarî, xerîbî, uca de ziwan wexto qisey nêbo se, ziwan beno vinî yanî. Tabii, beno vinî. Qandê joy wa şarê ma, wa qeçandê xo rê, wa tornandê xo rê, wa îlla wa vajê ke mesela mi qeçandê xo pêrina rê mi vato, kênan rê zî, laja rê zî mi vato. Eger ki şima qeçanê xo dimlî, zazakî eger ki nêmisnê se, ez heqê xo şima rê helal nêkena. Oo, ti baro ke giran no ser. Kes rê silam kenê ti? Ez şardê ma rê, şardê ma rê, êdê Çolîgî rê, êdê Dêrsimî rê, êdê hemna rê ez zaf zaf silamî kena. Peki.